Ҫак канмалли кунсенче 60 ҫӗршывра вырӑс чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслерӗҫ. Чӑваш Енре пӗрлехи диктант ҫырмалла тӗп лапамсем Шупашкарта тата Сӗнтӗрвӑрринче пурӗ 4 вырӑнта пулчӗҫ. Пӗрлехи ҫыру ӗҫӗ наци вулавӑшӗнче те иртрӗ. Диктант умӗн кашниех кӗске метражлӑ «Обещание» фильм пӑхма пултарчӗ. Ӑна шӑпах ҫыру ӗҫӗн сюжетне тӗпе хурса ӳкернӗ. Ку кӑҫалхи ҫӗнӗлӗх. Тӗрӗслев ӗҫӗн тексчӗ валли вара якут ҫыравҫин Дмитрий Глуховскин хайлавне суйласа илнӗ. 5 пайран тӑракан текстра ҫемье хутшӑнӑвӗсене, пурнӑҫ хакне сӑнланӑ. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн залра 51 ҫын хутшӑнчӗ. Явапланнисем 50 ҫын пулсаччӗ тата ытларах килекенсем те пулчӗҫ. Вӗсен хушшинче студентсем, аслӑрах ҫулхи ҫынсем те тӳр килчӗҫ хутшӑнма. Сӑмах май, ку лапамра пуҫтарӑннисем йышӗнче ҫулсеренех 5 паллӑ илекенсем чылай. Ку ахальтен мар паллах. Кӗнекепе туслӑ ҫынсен пӗлӳ шайӗ те пысӑкрах. Филологи наукисен кандидачӗ Ирина Иванова кӑҫалхипе 3-мӗш ҫул диктант текстне вулать. Вулама ҫырнинчен те йывӑртарах пулнине калать чӗлхеҫӗ. Вырӑс чӗлхин ҫыру йӗркине пӗлнинчен ҫеҫ мар, сӑмахсене мӗнлерех уҫӑмлӑ каланинчен, чарӑну паллисене мӗнле лартнинчен диктанта тӗрӗс ҫырасси килет тет вӑл. Тотальный диктанта уже 3-мӗш хутшӑнатӑп. Мана ҫак акци питӗ килӗшет. Вӑл ҫамрӑксемшӗн те, пуриншӗн те питӗ кирлӗ япала. Диктант питӗ интереслӗ пулчӗ, тексчӗ питӗ интереслӗ. Шутламалла, тарӑннӑн шутламалли текст. Диктанта кӑҫал килте ҫыракансем те самай пулчӗҫ. Тӗрӗслеве ку меслетпе хутшӑнакансем ятарлӑ сайтра пыракан трансляци вӑхӑтӗнче маларах илнӗ бланксем ҫинче диктант ҫырчӗҫ. Тӗрӗслев ӗҫӗн пӗтӗмлетӗвӗсем ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Total Диктант.ru сайтра паллӑ пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков.